Roman script ni sanmungo TSA bai saklaijak 28 August salmari ni bond no full support khlainai hwnwi saklaimung rwkha Roman script for Kokborok choba. Koktwi salo kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwkha Roman script for Kokborok choba ni chairman Bikash Roy Debbarma. Kokborokno Roman script bai swijaknani sanmungo phainai 28 August salmario damchini jorani bagwi hathai kotor Chompoknagar, Bisramganj, Hejamara tei Monughat bond saklaimani TSF. Cha salo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwmani TSF ni haste tangphang Hamalu Jamatia. Abo hai khe Roman script bai no Kokborokno swijaknani sanmungo Tripura Students Federation bai saklaijak phainai 28 August salmarini bond no khaphurmani saklaimani Khumulwng Press Club tei Khumulwng Press Club ni sakolomo tongnai kaisni Press Club. Abo hai kheno TSF ni o movement no khaphurjakmani saklaimani Tripura Indigenous Peoples Press Association tei Tiprasa Photo Media Association. Cha sal horo Rajakhora Aguli o kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwmani Khumulwng Press Club ni President Achukphang Ongsumoi Debbarma. Aboni yagulo koktwi salo haino hai Rajakhora Aguli ni Notun Poli amchaio kaisa kokthum panda khlaiwi Roman script ni sanmungo TSF bai saklaijak 28 August salmarini bond no full support khlainai hwnwi saklaimung rwkha Roman script for Kokborok choba ni chairman Bikash Roy Debbarma. Kok khai motwi se, RSKC to norok saimani bisingni wngkha khamani. Tei single issue twiwi no chwng choba khlai phaio, abo wngkha Roman script, Kokborok ni Roman script no twiwi. Ege aboni samung rokno twiwi chwng yaphangni simi kwbangma samung rok tangwi phaikha. Kwchang kwchang khlaiwi koklam salaima bisingtwi khlaiwi government bai tei Education Department tei Director of Kokborok and Other Minorities Languages, aborok bai salainai, CBSE bai salainai, TBSE bai salainai, tei SCERT. Kaisa phano organization ba institution mat kwrwi je institution rok bai chwng kok salai liya, joto bai chwng kok salai kha, hai phano naikha je Roman script no Kokborok bai, Kokborogo phwnangna bagwi je chini je dabi, abo Roman script for Kokborok chobani dabi simi ya. Ha gwnangwi, hayung gwnangwi Kokborok sanai je jagao tongo, chini Tripura hao tongo, Bangladesh ni hao tongo, Assam ni hao tongo, tei kubun jagani hao bo tongo. Jotoni no bwkhani naimung hwnkha khe Kokborok bagwi Roman script wngthung. Hwnkhe abo 1967 ni simi chwng chengwi phailaijak, in dabi chini borokni khugo phaijak. Hwnkhe tei yokya yokya wngwi tini Tripura Students Federation borok miyao achuk laikha. Hwnkhe khwna August 28 tarik, Sombar, borok 12 ghonta ni bagwi Tripura Bandh call khlaikha, strike call khlaikha. Hwnkhe se Roman script for Kokborok choba borok ringmani, TSF ringmani o bono strike no chwng kha bai khuk bai khlaiwi chwng support khlai horo. Hwnkhe chini kobokmung tongnai Tripura hao tai kubun je organization rok tongo, NGOs rok tongo. O choba abo chini jotono no choba, o choba o jotono swkangwi phaitong. Tei khwnani TSF kobok bai kobokjak je strike ni program tongo, o program jotono chuba bai di hinwi chwng jotono thani koimung narwgo tei koi horo. Sir, bwswk jora tei success wngno tei bongno o chobano kebo kasonai rok de tongno tini rogo rosai de naharjakno? Kasonai phan to kebo kwrwi. Tamo bagwi hwnkhe kokni bagwi choba wngkha hayung saka o joto slai kwthar kok choba. Hwnkhe norok saimano, kokni bagwi kok banglai thangwi no 1952 o Indian Union o state reorganization wngkha, norok joto saimano. Kwbangma state o jorao khajak kha, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Maharashtra, Gujarat. Kokno twiwi no kok banglai, kok thekchak laiwi chalaiya wngma bagwi o state o khajago. Aboni ulo teibo state khajak kha. Chwng nukha Haryana, Himachal tei Punjab. Abo bo o kokno twiwi no khakjago. Aboni ulo kokno twiwi no Assam no khagwi chwng nukha teibo kwbangma state nokhokha. Hwnkhe tei chini nok gana o chini ari Bangladesh bo o kokno twi kok banglaiwi no kwtal ha hinwi borok sinijakha, khajakha. Hingkhe abono kok wngkha hayung sakao chwng slai kwthar kuk. Hingkhe joto dopha bosongni joto nangmani sinimung wngkha kok. Amo bagwi kokni chobao kebo kasonai ba kaso raknai hinwi tongo hinwi ang kha kaiya. Sir, nok kuno jaga picketing amo hai rok khainai tong, road block. Chwng to jehetu supporting o se tongma ba, uklogo tongwi dumsanai rok se ba, hingkhe abo TSF rokni miyao borokni je press conference tongmani, o press conference o chwng nukha. Borok kurung kurungo borok wngkha picketing rok khlainai, Bisramganj o khlainai hinwi khwnao. Hathai kotor o khlainai hinwi khwnao, Mono o bo khlainai hinwi khwnao, logi logi bo. Particular place rok to chwng saimangraliya. Haiphano chwng borok bai close contact o tongo. Jora jora o kok duk bai kok rok salaio. Je jaga o chuba borokni chubachu nango chwng chuba honna bagwi ready wngwi tongo. Chini je Kokborok, Roman script for Kokborok chobani je unit rok tongo, Tripura o je je jaga o tongo, joto jaga no chwng khobor rwjakha je TSF no chuba di. Acha sir, Dholpur tei Boxanagar by election choli tongo, 5 tarikh o. Aro kwbangma prochar khai tong ha, prochar khainai rokno no tong hai kobong no khwna sajak no. Chwng to political organization ya. Hingkhe election, bondo tongmani aro. Election to political organization ni bepar. Hingkhe abo borokni bepar, borok tamo khlaina khlai abo borokni thani. Hingkhe public ni thani chini kaisa koimung se tongnai. Public ni thani koimung se tongnai. Je aro o election campaign ni bagwi je chini borok rok thanai rok, wanjwi rok ang saya, chini borok thanai rok, borok no kisa swngthung. Je Kokborokni bagwi nokni tamo kok tong, nokni tamo naharmung tong, norok tamo khlaimani tong, tei norok tamo khlainani muchungma tong nokni bwkha bisingo. Swngthung borokno swngna nango. Hai khe tamo khlai manai. Sir, jodi ba mane norokni o strike hapang bising naiya wngmankhe, abo norokni o choba jodi hapang norok o strike ni pore bo hapang norokni o samung no gosi hwnkhe norokni thinango tei kunu plan da tong? Strike salsani strike khlaima bagwi, khlaima bai wngwi thangno abo chwng uansukya. Abo chwng government no kaisa, government ni thani kaisa impulse kaisa rohormani, kaisa message rohormani se je naidi, i hasteni Kokborok sanai bosongni borok rok bwkha dukjak no borokni sentiment no twi ta thwngdi. Actually, oro problem tamo wngma ba, tabuk recent je problem wngmani hwnba hai se ang tabuk norok kisa swbai sasina. Norok saimano Vidyajyoti scheme ni under o Tripura to joto school, government joto school jotono TBSE ni under o tongmani. Hingkhe Vidyajyoti ni scheme ni bisingtwi khlaiwi 100 numbers of schools abo CBSE o transfer khlaijakha, CBSE board ni under o thangkha. Hingkhe aroni bisingo 10-12 ta school tongo, abo TBSE o tongphuru English medium. Tei bad baki rok to Bangla medium. Hingkhe CBSE ni simi kaisa chiti sokphaikha TBSE ni thani je CBSE to jehetu English medium school ba, joto question paper rok English bai no print out khlaijak. Hingkhe no oroni je school ni chwrai rok tabuk TBSE tongmani CBSE o phatsa khlai sogwi kha, borok uanajak kha. Ka borok to Bangla medium bai pori phaimani, hingkhe tabuk Bangla medium bai pori phai English bai question khlaijak kha, hingkhe o question no borok kaham khlai bu bujino bu bujiya, abo kaisa proshno tongo. Hingkhe English medium, jehetu CBSE wngkha English medium, hingkhe answer sheet swiphuru bo borok English bai swidi hingkhe swidi mano manya, abo twi bo proshno tongo. Hingkhe abo twi kok kalaikha, kalaikha hingkhe government level o bo kok kakha. Kalaiya koi borok decision wngkha je bisik nwi bisik thamni bagwi Tripura ni je school rok TBSE ni simi CBSE o thangkha, bises khlai Bangla medium ni je school rok, o school rokni student ni bagwi bisik tham, bisik nwi bisik tham romwi nai, boni question paper bilingual khlaijaknai, mane Bangla script, Bangla language bai bo khlaijaknai, tei English language bai bo khlaijaknai. Hingkhe answer sheet bo borok Bangla bai bo khlai mannai, English bai bo khlai mannai. Tabuk oro kok kao je Kokborok CBSE o khopjakmani ulo chwng CBSE no koi hoka, Je CBSE bo Kokborok jeta norok question paper set khlai, o question paper Roman script bai set khlai di. Bangla script bai set khlaima bai pasapasi Roman script bai bo khlai di. Hingke abo borok gosewini tongmani. Ulo government ni simi pressure sogwi kha. Norok saimano je Tripura government wngkha borok beaini bhabe Bangla script no Kokborok ni saka o phinglogwi toni. Abo borokni hidden agenda, hidden agenda ya, abo borokni open agenda. Hingke ani kok twma swithai bai swijaknai swijak abo sanai sabba. Ang se sanai ble. Hingke ang khai sano ani bagwi Roman script, nwng oro Bangla script sanai sabo ba. Hingke saka do, norokni abo twi tongkha, hingke phiyaba je student rok tongo, tabuk CBSE o thanai kwbangma private school rok tongo. Roman borok swkangni simino English medium tongo. Hingke o English medium ni chwrai rok, je borok, je chwrai rok aswk din borok Roman script bai pori phikha. Hingke Bangla script bai sirilaima se kwrwi. Borok tabuk Bangla script bai question type khlaijak bono jodi board ni porikha o rijak kha, hingke borok poriwi de manno. Ar poriwi maya hingke borok tamo answer swinai ba. Hingke abo to chwng je bujimani hingke Kokborok sanai student rokni thinangno kasonani naimani kok se abo. Hingke kok wanjwi sanai rokni ba Bengali medium o porinai rokni bagwi hingke nwng bilingual question paper bo khlaina gosio, bilingual answer sheet bo khlaina gosio, hingke Kokborokni bagwi bi-script sheet se khlaina gosio, hingke abo tamo kok ba. Abo to discrimination, language discrimination. Pura puri discrimination. Hingke abono chwng gosiya. Hingke abono gosiya wngma bagwino bono selengwi nai, bono protest khlaina bagwi nai TSF rok swkangwi phaikha. Tam bagwi hingke script issue twiwi, language issue twiwi joto slai je effect, society ni je section joto slai kwbang affected wngo abo wngkha student rok. Hingke student rok swkangwi phainai abo to sijak. Boni sago je hoki swkang khlai ba. Hingke borok swkangwi phaikha, amo bagwi TSF rokno hambai. Tai je student organization tongo chini borok kok sanai, Kokborok sanai rok bisingo borok bo swkangwi phai tongo, thansa khe phai tongo, samung khlai tongo. Chwng okra jara tongo, chwng to tongo no tongo, chwng borok chubanai. Phiyaba tabuk je poristiti, ni script issue twi je movement, abo civil movement ni character mukhang twrwk twrwk romwi tongo. Tripura government, central government, TBSE, CBSE abono hilikuk khlai uansukna nangkha. Kokthum pandao manjakha Roman Script for Kokborok Chobani co-convener Sunil Debbarma tei treasurer Niru Debbarma akosong. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.